Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg txhua tus. Qhov kws mej taab tom pum no yog nyob puag sau roob kub twm ib nta sau yuav nto na. Hnub no peb tuaj mus ncig ua si puag sau roob kub twm no. Txuj kev kws peb tuaj zoo le nuav xwb na, ib tsoom me phooj ywg na, hav pob zeb le nuav xwb na. Peb tuaj puag nrag no tuaj, nce tuaj nto sau nuav cua tuaj txag zag, laj kham kawg. Peb caij cov tsheb no tuaj na. Peb qhab nab kws tuaj hnub no yog muaj npaum le no, hab cov tsheb peb caij yog cov no. Nqaib rau qab tib puag tom no hab, yuav npaj tuaj moog dlib qab qus hab. Sau roob no has tas muaj ntseg keem kawg no peb tseem npaj sab tuaj moog yos seb puas laib noj. Ib chim peb moog txug tom hav dlej seb puas tau le caag no mam le thaij tso rau peb sawv dlawg tau saib. Cov tsheb zoo le nuav na. Peb cov tsheb nuav yeej yog keej kawg na, hab cov xu fawm los keej kawg txhaj le tuaj tau na. Txuj kev no na, hav pob zeb lug dlaas le nuav xwb. Peg nuav yog lub ncauj ke peb tseem taab tom yuav moog. Peb tuaj txug ntawm nuav ces sab sab ces peb lug su ntawm no, tag ces peb txawm moog toj no rau tod. Yog nuav tshaib plab lawm na, noj ncuav na. Ncuav txwm puab na cov no na. Ncuav txwm puab Moob ntag na. Yog nuav, hais tas tas yog. Yog no, keej tas tas, saib na mus nce pob zeb pem nuav lawm. Saib na, kev phem npaum le no na cov phooj ywg na, txuj kev tuaj mus yos noj ua si na. Saib os, yog nuav taab tom nce phaab pob zeb ntawm na. Hello, yo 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 yo. Hais tas tas yog. Saib yog no na. Yog no, yog no taab tom caij tsheb nce plag no na. Hais tas tas yog. Plaws lauj, paj ncuav ib twv twv xwb. Tshuav lub ua qaab no. Lug lauj, lug lauj. Nto roob na. Koj lub ces yog thaum twg yog tsis nchu ces an tab lais ntawd yog lawm. Ntau, nab moog kheej los ntau, ho roj los ntau yog. Yog no tuaj tsis tau li na, dlai na. Saib na, kev tuaj sau roob no tsis yooj yim na. Yog no tab tom tuaj. Tuaj sab tid tuaj mas. Tuaj sab tid tuaj. Lub no yog kuv lub na. Zoo li nuav xwb tab sis mas muaj zug kawg na. Nce tej toj no xwb ces yeej tsis quaj li na. Tab sis lub tsheb muaj zug npaum twg los yuav tsum yog tus xu fwm muaj zug hab txhaj le yuav tuaj tau na. Tsheb muaj zug los xu fwm tsis keej ces yeej pas vaub hab na. Saib na, rov qab tuaj dlua ib thib ntxiv na. Tuaj koj lub. Plag toj no pob zeb dlug dlaam rau puag nraag lawm xwb, tsis kav moog le no na. Zoo li no xwb na. Kuv muaj xais a. Ces no tsis kam moog lawm na, yuav muab nres nuav xwb no na. Pais, tsis ua caag na. Maj mam pais, maj mam pais. Yog tas koj tsis kam no ces wb nqes mus txug huv tso, ib tug lug nrug koj tuav pob tw xwb na. Saib na, yog nuav moog ntag na, yog tawv tawv no ua ntej na. Ua ntej na. Haib tas tas yog. Ntawm no ces twb yog puag sau roob yuav nto na. Lub roob tim nuav ces yog puag sau ncov lawm. Thib no txug kuv thib na, kuv moog na. Tam sim no yawg tab tom tsaav yawg lub nqeg plag toj no na. Yawg lub no tsis muaj npej taub hau no ces ob tug ob leeg fwj lug. Haib kawg kag na. Koj xwb los as, mus ntshai nws ua tsi. Toj no phem kawg nkaus na, ib tsoom me phooj ywg. Pob zeb dlug dlaas li no xwb ntxhaab kawg kag na. Yawg no tab tom lug. Koj lug txug ntawm hov no ces koj txhob lug ntawm lub pob zeb, koj lug rau sab tom no na. Meb ua sab swb los? Yog pem nuav ua sab swb na. Nyiam npej taub hau hab mas. Tsis noj. Yooj yim lawm mas, qhov koj ces lug no ces hlaub qhov nyuaj nyuaj. Nyuaj kawg kag na. Qhov plaws lauj.